Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Yusril Yusuf dengan NIM 22 OSP 649. Di sini saya ingin menjelaskan pengertian dari generator AC dan generator DC. Generator DC adalah sebuah perangkat yang mengubah energi mekanik menjadi energi listrik dalam bentuk arus searah atau DC. Generator AC. Generator AC adalah sebuah perangkat yang mengubah energi mekanik menjadi energi listrik dalam bentuk arus bolak-balik atau AC. Baik, komponen utama dari generator DC. Yang pertama itu adalah stator. Bagian tetap dari generator yang terdiri dari kumparan-kumparan kawat tembaga yang diatur secara melingkar dan terhubung ke sumber daya listrik. Stator menciptakan medan magnet yang stabil. Yang kedua itu adalah rotor. Rotor adalah bagian yang berputar di dalam stator dan terdiri dari kumparan kawat tembaga atau koil yang terhubung ke sumber energi mekanis seperti turbin, mesin pembakaran dalam, atau sumber energi lainnya. Komutator. Komutator adalah bagian yang terdiri dari segmen-segmen tembaga yang dipisahkan oleh isolator. Komutator berfungsi untuk mengubah arah arus dalam koil rotor sehingga menghasilkan arus searah atau DC. Yang keempat itu adalah bantalan atau bearing. Bantalan yang memungkinkan rotor untuk berputar dengan lancar di dalam stator. Dan yang terakhir itu adalah kutub-kutub. Kutub-kutub adalah komponen dalam stator yang menciptakan medan magnet yang diperlukan untuk induksi arus listrik dalam koil rotor. Adapun komponen utama dari generator DC. Yang pertama itu adalah stator, bagian tetap dari generator AC yang terdiri dari kumparan kawat tembaga yang diatur secara melingkar dan terhubung ke sumber daya listrik. Stator menciptakan medan magnet yang stabil. Kedua itu rotor, bagian yang berputar dalam stator dan terdiri dari kumparan kawat tembaga atau koil yang terhubung ke sumber energi mekanis seperti turbin, mesin pembakaran dalam, atau sumber energi lainnya. Yang ketiga itu adalah slip rings atau cincin peluncur. Slip rings atau cincin peluncur yaitu merupakan kontak listrik yang terhubung ke kumparan rotor dan memungkinkan arus bolak-balik atau AC dialirkan keluar generator DC. Ini berbeda dengan komutator pada generator DC. Yang keempat itu adalah kutub-kutub. Komponen dalam stator yang menciptakan medan magnet yang diperlukan untuk induksi arus listrik dalam koil rotor. Yang terakhir itu adalah bantalan atau bearing. Bantalan yang memungkinkan rotor untuk berputar dengan lancar di dalam stator. Adapun prinsip kerja dari generator DC yaitu prinsip kerja generator DC didasarkan pada induksi elektromagnetik, di mana perputaran rotor di dalam medan magnet stator menghasilkan arus searah atau DC dalam kumparan-kumparan rotor. Saat rotor berputar, medan magnet yang berubah menyebabkan terjadinya arus listrik dalam kumparan-kumparan rotor. Arus tersebut dialirkan melalui komutator dan memastikan arus tetap mengalir dalam satu arah. Komutator memisahkan segmen-segmen tembaga untuk mengubah arah aliran arus sesuai dengan perputaran rotor, sehingga menghasilkan arus searah yang konsisten. Listrik yang dihasilkan kemudian dapat digunakan sebagai aplikasi listrik. Adapun prinsip kerja dari generator AC yaitu prinsip kerja generator AC berdasarkan pada induksi elektromagnetik, di mana perputaran rotor di dalam medan magnet stator menghasilkan arus bolak-balik yaitu AC dalam kumparan rotor. Saat rotor berputar, medan magnet yang berubah menyebabkan terjadi arus listrik yang berubah arah secara periodik dalam kumparan-kumparan rotor. Arus AC yang dialurkan keluar melalui slip rings ke babang listrik. Prinsip ini memungkinkan generator AC menghasilkan arus bolak-balik yang digunakan secara luas dalam sistem kelistrikan untuk mentransmisikan energi listrik dan memenuhi berbagai kebutuhan listrik. Eksitasi. Eksitasi merujuk pada proses atau kondisi di mana medan magnet di dalam generator atau motor listrik diperoleh
atau dipertahankan. Eksitasi bisa menjadi bagian penting dalam operasi generator, khususnya dalam menghasilkan medan magnet yang diperlukan untuk menghasilkan arus listrik. Dalam konteks generator, eksitasi dapat mencakup penggunaan arus listrik eksternal untuk menghasilkan medan magnet dalam stator atau rotor, tergantung pada jenis generator, DC atau AC. Eksitasi yang tepat diperlukan untuk memastikan generator beroperasi secara efisien dan menghasilkan output listrik yang stabil. Perbedaan antara kutub luar dan kutub dalam. Kutub luar atau pole luar adalah bagian dari stator atau rotor yang berada di luar dari pusat medan magnet. Mereka menciptakan medan magnet yang diperlukan untuk menginduksi arus listrik dalam kumparan-kumparan stator atau rotor. Kutub luar menyebarkan medan magnet ke arah luar dari pusat. Sedangkan kutub dalam adalah bagian dari stator atau rotor yang berada di dalam dari pusat medan magnet. Mereka juga berperang dalam menciptakan medan magnet yang diperlukan untuk menginduksi arus listrik. Kutub dalam membantu memusatkan medan magnet ke arah tengah. Sedangkan kalau kutub luar itu lebih menyebarkan medan magnet ke arah luar dari pusat. Perbedaan shunt dan seri. Pada generator shunt, medan magnet dihasilkan oleh arus yang mengalir melalui kumparan medan atau field winding yang terhubung secara paralel atau shunt dengan jangkar armatur winding. Arus arus medan dihasilkan secara terpisah dari arus jangkar, sehingga perubahan beban pada generator tidak mempengaruhi medan magnet. Generator shunt cenderung memiliki karakteristik output yang stabil dan dapat diatur, sedangkan seri medan magnet yang dihasilkan oleh arus yang mengalir melalui kumparan medan atau field winding yang terhubung secara seri dengan jangkar armatur winding. Arus yang mengalir melalui medan juga merupakan arus yang mengalir melalui jangkar. Karena keduanya terhubung secara seri, generator seri memiliki karakteristik di mana tegangan keluaran dapat bervariasi tergantung pada beban yang terhubung. Eksitasi terpisah. Pada generator eksitasi terpisah, medan magnet dihasilkan oleh sumber arus listrik eksternal yang terpisah dari jangkar dan kumparan medan. Sumber arus eksternal ini dapat berupa sumber DC terpisah yang disediakan untuk mengatur medan magnet generator. Generator eksitasi terpisah menggunakan kontrol yang sangat presisi atas medan magnet yang dapat membantu menjaga stabilitas tegangan output generator. Selanjutnya itu prinsip pengaturan tegangan. Prinsip pengaturan tegangan dalam generator adalah untuk mempertahankan tegangan keluaran pada tingkat yang diinginkan atau ditentukan. Ini dapat dicapai dengan mengontrol medan magnet yang dihasilkan oleh kumparan medan. Dalam generator DC, pengaturan arus medan mengatur tegangan output, sementara dalam generator AC, frekuensi putaran rotor juga mempengaruhi tegangan keluaran. Sistem pengendalian otomatis atau manual digunakan untuk memonitor dan mengatur parameter medan yang memastikan tegangan output tetap stabil dalam berbagai kondisi operasional. Sekian dari saya. Mohon maaf bila ada kekurangan atau kesalahan kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.